Kadang kau bika sas bagi introduce government kan ketika COVID-19 sas ke tax. Tentang ngatrai everything is back to normalcy ngatrai. Ke government ka happen do we nak waktu sas kan. And ke percentage it varies from department to department long from business to business. Ketika COVID-19 sas ban you kan ho ya petrol ngingat siu. Mentar ngidang siu hi. Nampak lang kadang addition ngan happen cross check mga kenma mga siu mana ni tax kami bon ka bangi siu. Dengan ya syong bagi sahab yang bakal dikatakan COVID-19 disaster. Dengan menak ni kadang orang sahab orang mentah bah everything is back to normalcy te sahab ngatrai it's high time bah hak bendu we na bang ni ka COVID-19 disaster mo. Nding cuy siu kumni kam dan jimut kan kalau ngomong cuy play business sampai penkamai sarkar kam. Ti mentah bah eventually gitu COVID-19 disaster ke up ya kan ka price rise te and fuel. Temul ada ka government kedua we nak bakal ni ka COVID-19 sas ngatrai everything is back to normalcy te mentah kibri ka business ka resume ka baka long hiam when everything is back to normalcy I think even the government should do away with this COVID-19 sas